بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Вай тахана дӀабаханчу хьехамехь оцу лаьтта хьажарх лаьцна дийцира-кх вай, ламаз тӀехь волуш. Цу тӀе цхьа кӀеззиг тӀеалаза дисина долу цхьа ши-кхо хӀума тӀе а хьахийна, тӀаккха кхидӀа рогӀехь долу суннат дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Имам Нававичо хьаштонна и хьажа мегар ду алара хьаэцна долу хьадис муха ду аьлча, Бану Ӏамр бохуш хилла болу цхьа нах буй, оцу нахана маслахьат дан вахара аьлла ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ламазан хан тӀекхаьчна хилла цигахь тӀаккха. ТӀаккха малхбуза ламаз ду аьлла хьахийна ду иза, юха Билалса Пайхамар хьаваза дуьйгӀина хьевелча, Билалс элира боху бах Абу Бакре: «Ахь иштта ламаз дой те?» аьлла. ТӀаккха Абу Бакарса ламаз дийр ду элира бах тӀаккха. Ткъа эцу хьадисера кхин Ӏеламнаха хьаоьцуш болу пайда боху аьлча, нагахь ламазана шен хендар хьалха туьйлуш дерг и ма дай. ТӀаккха цуьнан еза йолуш йолу хан, масалан, дуьйгӀина, имам хьа ца вогӀуш дӀатира йолуш елахь, ламаз дехка мегар ду аьлла, оцу хьадисера и пайда хьаэцна Ӏеламнаха. ТӀаккха и Пайхамар хьаваза висча, Билалс тӀаккха ламаз дӀа а хӀоттийна, Абу Бакарс, Дела реза хила цунна, хьалха а ваьлла ламаз дихкира аьлла ду. Уьш ламазехь лаьтташ болуша, ламаз деш болуш хьакхаьчна хилла цига Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха уьш дӀахӀиттина ламаз деш шена гича, вахана церан могӀаре дӀахӀоьттира аьлла ду иза. МогӀана тӀе а кхаьчча, иза могӀане дӀахӀоьттира аьлла. ТӀаккха и Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайца могӀане дӀахӀоьттинчу хенахь, тӀаккха цара куьйгаш детта долийра аьлла ду. Абу Бакре тидам байтийта. ТӀаккха Абу Бакара Ӏадатехь ламазехь дӀасахьоьжуш ца хилла, тӀаккха цара и куьйгаш деттар сов даьккхича, Абу Бакар юхавирзира аьлла ду, хьан юьш корций юхахьаьжна тӀаккха. ТӀаккха Пайхамар цуьнга гира, Пайхамар гича, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга ишара йира аьлла. «أن امكث», аьлла ду-кх оцу хьадисехь деана, ай, кхидӀа хьайн латта аьлла, хьо волччохь. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, шена Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и аларна, «Алхьамдулиллахь», аьлла, Далла хастам бина, делахь тӀехьа велира и бах. МогӀане тӀехьа а ваьлла, Пайхамар тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха велира аьлла ду. ТӀаккха и ламаз дина бевллачул тӀаьхьа тӀаккха Пайхамар Абу Бакре элира боху, иштта ша хьоьга Ӏад тӀе аьлча, Ӏад хӀунда ца Ӏар хьо аьлла. ТӀаккха Абу Бакарс аьлла цуьнга, Къухьафат кӀант, Ибну Аби Къухьафа олуш хилла-кх, хӀу яра, Абу Бакар цӀе юй, цуьнах, оцу Къухьафат кӀант дуьйгӀина, цуьнца догӀуш ма дацара хьуна, Пайхамарна хьалха а хӀоьттина ламаз дан аьлла. ТӀаккха тӀехьа лаьтташ болчаьрга аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аша и куьйгаш ма дукха диттира аьлла. Куьйгаш деттара, и ма дукха дира аша аьлла. ТӀаккха аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазехь шаьш цхьана хӀуманах шек девлчи, тасбихь де аьлла цо. ТӀаккха тасбихь дича, имамо дуьйгӀина, التفت إليه, и юхаверзар ву боху оцу шена беш болу тидам буй, цуьнга хьожур ву и бах. Ахь цуьнан тасбихь дича, тӀаккха ша галваларе, шена беш болу тидаме и хьажа а хьаьжна, нислур ву иза, тасфикъ, куьйгаш тохара, иза зударшна ду аьлла цо. Цундела эцу хьадисехь билгалдолу и божарша «Субханаллахь» аьлла, тӀекаре еш хилар имаман, и галваьллачу хенахь, вицвеллачу хенахь куьг ца детташ. ТӀаккха эццехь и Абу Бакар юхаверзарций билгалдина, иза необходимость елахь, хьашто елахь, тӀаккха дӀаверза йиш хилар. КхоалгӀа дӀаверзара, иза Ӏеламнаха хьахош дерг хӀун ду, хьо дагаций дӀаверзар, хьайн ламаз тӀера. Хьайн дог-ойланций, я деш долчу ламазах гӀопал хуьлуш, хьо дӀаверзар ду. Иза я оцу шайтӀано дуьйхьна хьан ламазах, хьуна деш долу къоланах, тӀаккха хьан ламаз кхочуш хуьлуьйтур доцучунах, хьуна ял а цуьнах эшор йолу хӀуманех ду иза, цундела бусулба стага ницкъ ма-кхоччу, шен дог-ойла Далла тӀе а йогӀуьйтуш дан гӀерта веза и ламаз. ТӀаккха, вай ма-аллара, и ламаза тӀехь шен бӀаьрса ша сужуд деш йолу метте лаьтта хьажор ю цо. Цу хьокъехь дуьйхьна, пайхамар хьокъехь даьхкина хьадисаш ду, бух болуш хьадисаш ду уьш. Царах цхьаъ, масалан, и КаӀбат чу а вахана, ламаз деш вара, и бо ламазна дӀахӀоьттира иза. И ламаз дина валлалца цуьнан бӀаьрса цуьнан сужуд деш йолу меттера дӀа ма ца хедира боху бах. ТӀаккха Ӏеламнаха Къуръан аятера хьаэцна малики мазхӀабехь санна дуьйхьна цхьаболчара аьлла ду, къилбехьа агӀор хьожур ву, хьажа тарлур ду цунна аьлла ду, мегар ду аьлла ду. Къилбехьа агӀор хьажар иза, лаьтта хьожуш воцуш, хьалха хьажар. Цара тӀетовжийла дуьйхьна, дӀо Къуръан аятех ду, «فول وجهك شطر المسجد الحرام» аьлла. И КаӀбат йолчу агӀора хьан юьхь дӀаерзе аьлла долу аят дуй, оцуьнан тӀетовжина аьлла цара, йоккхий цхьана хьадисехь, масалана, делкъа ламазехь, малхбуза ламазехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дешарий хӀумма аьлла хаьттинчу хенахь, жоп деллачо аьлла цигахь дешара аьлла. ТӀаккха вукхара аьлла, муха хаьара хьуна цо цхьа хӀума дешарий? Делкъа ламазехь, малхбуза ламазехь вай шен дагахь ма доьший, бисмилла дерг, сурат дерг. ТӀаккха цара аьлла, цо и доьшуш хилар билгало хӀун яра, цуьнан маж меттах юьйлуш гора шайна аьлла. ТӀаккха цо гойтург хӀун ду, уьш оцу имаме хьовсуш хилла уьш. ТӀаккха Ибн Хьаджарс, Хьафиз Ибн Хьаджарс, и ший мнение гӀовгӀаш долуш цо хьахийна а ду дуьйхьна, имам шена хьалха хьожур ву, маъмум дуьйхьна, имаме хьажа йиш йолуш ву аьлла цо хьахийна. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь билгалдеш хьахош дерг ша ламаз дечу хенахь, шен бӀаьрсаций шен сужуд деш йолу метте хьожур ву иза. ТӀаккха вай цхьа далийна долу хьадисехь, шахӀадат далочу хенахь, «أشهد أن لا إله إلا الله» аьлла, пӀелг хьалабохуьйтучу хенахь, суннатехь иштта хьахийна деана а ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн къилбехьа пӀелг цо дӀахьажош бара аьлла ду, ташаххуд дечу хенахь. ТӀаккха юха шен бӀаьрса дуьйхьна оцу пӀелг тӀе хьажадора цо аьлла а деана дуьйхьна. ТӀаккха иза дан йиш йолчунах ду, тӀаккха шен сужуд деш йолу метте хьожур ву иза. ТӀаккха, масалана, ша шахӀадат далочу хенахь, жумхӀурш хьахийнарг и ду. Ташаххудехь Ӏаш волчу хенахь, шен сужуд деш йолу метте хьожур ву иза. Делахь пӀелге хьожуш хилча, иза суннатехь деана а долуш, хьадис долуш ду иза. ТӀаккха рукуӀе охьатаьӀчу хенахь хӀун дан деза аьлла хатта там бу, цхьаволчо дуьйхьна корта хьалатаӀо беза, и сужуд де метте, масалан, хьожуш хилахь, хьалатаӀо безар бу цунна иза. ТӀаккха цигахь цхьа сужуд ша, цхьа вехий волуш гена деш и вацахь дуьйхьна, пайхамар хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг хӀун ду, Ӏайшас дийцина хьадисехь билгал ду иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша рукуӀе ваханчу хенахь, цо букъ нисбеш хилла, ткъа иза букъ цӀийний корта нисбеш хилла аьлла ду цо. Корта я хьала ца теӀабора цо, я охьа ца теӀабора цо аьлла. ТӀаккха шен корта шен дегӀаций нисбеш рукуӀ дийр ду цо, тӀаккха шен и сужуд деш йолу метте шен бӀаьрса дуьйхьна дӀа а хьажош, и санна кхидолу ламазехь вай хьаха ма-дарра, иштта и ламаза, шен ламаз дечу, шен сужуд деш йолу метте хьажа хьожуш, шен дог-ойла Далла тӀе а ерзош, иштта и ламаз дийр ду, тӀаккха Дала мукъалахь цунна и къобал дийр ду. «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.